райут ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Куыд уынут, афтӕмӕй абон Цӕгат ӕмӕ Хуссар цы фӕндаг бӕтты, уыцы фӕндагыл цӕуӕм Уӕлладжыры комы фидауц Алагир, стӕй йӕ районы цы хӕзнатӕ ис, уыдоны фӕдыл. Хуыцауы фӕндӕй радыгай се ппӕт дӕр фендзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ сахатырдӕг цыд 43 километры. Ирыстон районты хсӕн у се ппӕтӕй стырдӕр, хохӕй быдырмӕ, уӕрхмӕ ӕмӕ дӕргъмӕ. Куырттаты ком, Цъӕйы ком, Уӕлладжыры кӕмттӕ ӕмӕ быдыры хъӕутӕ. Ацы районы дӕр иннӕ районтау басыгъта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты сау цӕхӕр. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ сты уыцы сау тохы ӕгомыг цыртдзӕвӕнтӕ. Се хсӕн федералон фӕндаджы былгӕрон дзуарыхъӕуккӕгтӕ Гӕздӕнты авд ӕфсымӕрӕн цы цыртдзӕвӕн ис, уый дӕр. Йӕ автор скульптор Санахъоты Сергей. Саударӕг ныййарӕг йӕ сӕр ӕркъул кодта йӕ авд хъӕбулмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ. Йӕ сӕрмӕ та сӕ базыртӕ айтынг кодтой авд урс хърихъуппы. Уӕдӕ ма районы ис фӕлладуадзӕн санаторитӕ ӕмӕ курорттӕ, зӕронд аргъуантӕ ӕмӕ моладзандонтӕ, рагон цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ кувӕндӕттӕ. Сӕ иу Уастырджи тыхст рӕстӕг Хетӕджы кӕм бааууон кодта, уыцы тымбыл къох, бӕлццӕттӕн ӕххуысгӕнӕг ӕмӕ ныфсдӕттӕг бынат, табуйын уӕд. 1805 азы Уӕрӕсейы паддзахы бардзырдмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ацы ран Ӕрыдон ӕмӕ Страудоны хсӕн скодтой, нӕ хӕхтӕй цы згъӕрдур ластой, уыцы згъӕрдуртайынгӕнӕн завод. Уӕдӕ ис нымайӕн Алагиры райдайӕн. Абон Алагиры цӕры 20 мин адӕмӕй фылдӕр. Куыд загътам гыццыл раздӕр, уымӕ гӕсгӕ дзы ис зӕрдылдарӕн бынӕттӕ ӕмӕ уыдоныл сабыргай ӕрзилдзыстӕм. Цомут ма уал фыццаг фенӕм. Сӕ фыццаг Алагиры фӕсивӕдӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг йӕ цардуӕлахизы кадӕн чи снывонд кодта, уыдонӕн. Дыууын цыппӕрӕм декабры 1942 азы Фӕскавказы фронты ӕфсӕдтӕ немыцаг фашисттӕй ссӕрибар кодтой Алагир. Уӕд райдыдта Уӕлахизы ацы мемориалы истори. Чи ма зоны, цал ӕмӕ цал тохы бавзӕрста ацы танк хӕсты. Йӕ хъысмӕт бӕрӕг нӕу. Йӕ абоны бынат ссардта скульптор Тотиты Барисы, стӕй районы администраци ӕмӕ хӕсты ветеранты советы фӕрцы 1985 азы. Дарддӕр немыцаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, хуымӕтӕг ирон чызг, хъӕбатыр зӕрдӕйы хицау, йӕ ном Алагиры историйы сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст кӕмӕн ӕрцыд, уый, Баситы Чабӕхан. Чабӕхан хӕсты рӕстӕг не сразы ис фашистты варс кусын. Басӕттын ӕй хъавыдысты цалдӕр хатты, фӕлӕ уӕддӕр нӕ бакуымдта. Зынтӕ бавзаргӕйӕ йӕ мад ӕмӕ йӕ рынчын ӕфсымӕримӕ знаджы къухӕй хъызт зымӕджы фӕмард. Уыцы лӕгӕвзарӕн рӕстӕг Чабӕханы хъӕбатырдзинад ирон адӕмы зӕрдӕты ӕрцӕрын кодта уӕлахизы тых, радта сын хъару ӕмӕ ныфсы рухс. Уыцы рухс абон дӕр сӕ зӕрдыл дарынц алагирӕгтӕ. Нӕ дарддӕр нысан у Алагиры музейон равдыстыты комплекс. Сӕ дыууӕ сӕйраг хай сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ацы аргъуан, стӕй музей йӕхӕдӕг. Музеймӕ дӕр ныртӕккӕ саккаг кӕндзыстӕм, фӕлӕ уал аргъуаны тыххӕй цалдӕр ныхасы. Бындурон ӕрӕвӕрдтой 1853 азы уый Алагир куы фӕзынди, уӕд йӕ фыццаг азты. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн уӕ фӕнды базонын, музей ӕмӕ ацы аргъуан цы бӕтты. Уымӕн та ис сӕрмагонд нысан, стӕй сӕ чи бабаста, уый Ирыстоны раззагдӕр хъӕбултӕй иу, Зӕнджиаты Бабу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ном ын нӕ ферох кодтой абоны цӕрджытӕ. Йӕ ном цӕры кӕм уынгты, кӕм чингуыты, уымӕн ӕмӕ чингуыты дӕр рауагъта, уый тыххӕй дӕр ма зӕгъдзыстӕм ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ ацы музейӕн, Алагиры музейӕн ӕрӕджы радтой Зӕнджиаты Бабуйы ном. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй саккаг кӕнӕм ӕмӕ дзы цы хӕзнатӕ ис, уыдон фенӕм. Табуафси. Аргъуан сарӕзтой Грецийӕ ласт дурӕй. Йӕ архитектор ӕмӕ нывгӕнӕг князь Григорий Гагарин. Бирӕ азты дӕргъы ардӕм сӕ цинтӕ ӕмӕ хъыгтимӕ цыдысты Хуыцауы ном ссарынмӕ бынӕттон цӕрджытӕ. Махӕн ма зынаргъ ацы бынат уымӕй у, ӕмӕ 1888 азы ам куыста нӕхи Къоста. Скодта дзы ногӕй цалдӕр нывы ӕмӕ чырыстон дины уаз хуызтӕ. 1907 азы аргъуан Советтон партийы разамонджытӕ халынвӕнд скодтой, фӕлӕ рухстауӕг, ахуыргӕнӕг Зӕнджиаты Бабуйы фӕрцы хъахъхъӕд ӕрцыди ӕмӕ дзы 1931 азы Алагиры историйы музей сарӕзтой. Бабуйӕ нӕ бауагъта халын Къостайы къухӕй конд нывтӕ бахъахъхъӕныны охыл, стӕй йӕ ӕмбӕрста, Алагирӕн иугӕнӕг тых кӕй уыд аргъуан, уый дӕр. Музейӕн йӕ фыццаг разамонӕг уыд Бабу йӕхӕдӕг. Ацы цауы фӕстӕ Бабуйы фӕдыл зилын райдыдтой ӕмӕ йын репресситы цалх йӕ уд ахаста 1937 азы. Музейы экспонаттӕ аргъуанӕй рарвыстой 1989 азы ӕмӕ та ног дуджы ивддзинӕдтимӕ аргъуан йӕ дуӕрттӕ байгом кодта Хуыцауы ном агурӕг адӕмӕн. Дыууӕ минӕм азы сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцыд Алагиры минӕвар Дзасохты Алыксандры бардзырдмӕ гӕсгӕ абоны музей. Уымӕн сты хӕстӕг ацы комплексы дыууӕ сӕйраг уӕнджы – аргъуан ӕмӕ Зӕнджиаты Бабуйы номыл музей. Фатимӕ, дӕ бон хорз, фарны бынӕтты. Гас нӕм цу, Казбек, Гайтымар сымбӕлдтӕ. Махӕн дӕр тынг ӕхсызгон у. Фӕнды нӕ уӕ музейы цы хӕзнатӕ ис, уыдонимӕ гыццыл хӕстӕгдӕр базонгӕ уӕвын. Ис гӕнӕн? Зӕрдиагӕй дын радзурдзынӕн нӕ музейы тыххӕй. Фӕнды мӕ зӕгъын, дыууӕ минӕм азы нӕ музей байгом кодтам ӕмӕ Алагиры курдиатджын лӕппутӕ скодтой диссаджы герб. 150 азы кӕй сыххӕсти Алагирыл, уый тыххӕй ӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд дзы уынӕм аргъуан Алагиры аргъуан, кӕцы у ӕнӕхъӕн дунейӕн дӕр фӕзминаг кувӕг аргъуан. Ӕмӕ мӕнӕ Алагиры шахтӕйы куыст стыр кадджынмӕ бӕрзонд кӕй уыдис, ӕмӕ ӕрзӕткъахджытӕ абон дӕр ма сӕ цот дӕр хъуыды кӕнынц сӕ диссаджы историтӕ. Уый тыххӕй мӕнӕ уынӕм ам вагонеткӕтӕ, руда чи ласта, ахӕмтӕ. Ӕмӕ куы ркӕсӕм лыстӕгдӕр гербмӕ, уӕд дзы уынӕм Ирыстоны тырыса ӕмӕ Уӕрӕсейы тырыса ӕмӕ тулдз бӕлас къалиутӕ ӕнӕмӕнгӕй нӕ балымӕндзинад фыдӕлтӕй абоны онг тыхджын мӕ хъаруджын кӕй у, мӕ ноджы тыхджындӕр кӕй уыдзӕн, уый тыххӕй. Ацы стенды та ис диссаджы къамтӕ, цӕуы сыл 100 азмӕ хӕстӕг. Ацы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ уыдысты 100 азы размӕ дӕр кусгӕ бынӕттӕ, абон та сты истори. Ӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд бӕлвырдӕй уже уынӕм, зӕрдиагӕй горӕт йӕ хуыз куыд ивы, уый. О, рӕстӕгимӕ нӕ? Рӕстӕгимӕ. Ацы къамтӕ чи систа? Ацы къамтӕ нӕм радтой музей, раздӕр уыди аргъуаны бынаты, ӕмӕ нын сӕ уырдыгӕй музейы кусджытӕ сӕ скодтой. Музейы кусджытӕ сӕ скодтой, уыди сӕм уыцы фӕлварӕнтӕ. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ирӕй зондзыстӕм, стӕй уынӕм сом дарддӕр иннӕ экспозици дӕр фенын. Ирон адӕм кӕдфӕндыдӕр уыдысты кувӕг адӕм. Ӕмӕ ацы стенды мӕнӕ сывӕллӕтты нӕм куы рбамбырд вӕййы, уӕд сын зӕрдиагӕй радзурын Рекомы тыххӕй. Йе рам та фӕндагсӕр Уастырджи, табу йӕхицӕн. Ай та Хуыцауы дзуары кувӕндон у, Црауы ис, Црауы хъӕуы. Ацы кувӕндонмӕ абон куы бацӕуай, уӕд дзы мидӕгӕй ис уат, кӕцыйы ссардзынӕ Чырыстийы къам, Мады Майрӕмы къам, ӕмӕ бирӕтӕ бацӕуынц мӕ сагъӕстӕ радзурынц, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ куывд сӕмбӕлы Хуыцауыл. Ер мӕнӕ кӕсӕм, ам дӕр ма ацы стенды ис кувӕндӕттӕ, уӕладзыгтӕ, стӕй уӕладзыгон арӕзтытӕ. Ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр ирон адӕм уыдысты хъал сӕ уӕладзыгтӕй. Алы мыггагӕн дӕр уыдис Иуӕй иннӕ рӕсугъддӕр уыд, куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ. Стӕй ма мах цин кӕнӕм мӕнӕ Алагиры районмӕ цы хъӕутӕ, цы бынӕттӕ хауынц, уыдоныл дӕр. О, алы хъӕу дӕр йӕ фарн хӕссы адӕмӕн. Мӕ мах архайӕм, цӕмӕй зонӕм, алы хъӕу дӕр ис хистӕртӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ кусӕм мах иуыл, цӕмӕй ныффыссӕм алы хистӕр дӕр, кӕцы ма ис, уый, ӕмӕ нын радзура, куыд царди, йӕ царды пълан, цы фыдӕбӕттӕ бавзӕрста, стӕй махӕн у стыр кад сӕ хӕдзары къамтӕ нын кӕй равдисынц, мах сӕ ӕрбахӕссӕм нӕхицӕн музеймӕ. Бантысӕт уын дарддӕр ам та цы ацы равдысты цы ис фенӕн? Паддзах Турчы хӕст куы цыди, уыцы рӕстӕг сфӕнд кодта басгарын Кавказ. Фена, уый тыххӕй мӕ зыдта, ам згъӕр бирӕ и, уый. 1753 азы паддзахы указмӕ гӕсгӕ ам Алагиры конд ӕрцыдис ӕрзӕды къахӕн заводы нысан, сереброплавильный завод. Ӕмӕ Ирон адӕм нӕ зыдтой уыцы куыст кӕнын, бирӕтӕ уыдысты къухарӕхст, фӕлӕ куыд кусгӕ дзы, уый нӕма зыдтой. Ӕмӕ уый тыххӕй паддзах сӕрвыста ардӕм ӕд бинонтӕ, уыцы куыст чи зыдта, ахӕм адӕм. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг 1856 азы фыццаг ӕрзӕды бакуысты бакуыстӕй скодтой дыууӕ дзӕнгӕрӕджы ӕмӕ сӕ арвыстой Мӕскуымӕ ӕмӕ Петербургмӕ. Ӕмӕ уым скодтой дзы дзӕнгӕрӕгтӕ ӕмӕ абон дӕр ма сты сӕ музейты уыцы нысантӕ. Цӕмӕй ирон лӕг бакуса ам, уыдон ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ сӕ сӕхи бричкӕты ластой Мызурӕй, Садонӕй, Зджыдӕй, кӕм скодтой къахӕн бынӕттӕ, шахтӕтӕ, уырдыгӕй ластой. Ацы заводмӕ нӕ? Ацы заводмӕ. Уӕрдӕттыл? Уӕрдӕттыл ластой ӕрзӕт, ӕмӕ-иу иу ӕрласт хохӕй ардӕм уыцы ӕвӕндагы уыдис ӕртӕ капеччы. Ӕртӕ капеччы? Ӕртӕ капеччы, о. Ӕмӕ афтӕмӕй дардтой сӕ бинонты. Уымӕ ма уымӕй уӕлдай мӕн ам ис цыдӕр зӕронд дзаумӕттӕ вӕрд, уыдон цы сты? Ацы дзаумӕттӕм та тынг цымыдисӕй фӕкӕсынц, чи нӕм ӕрбацӕуы, уыдон. Адон сты рагон дзаумӕттӕ, дыууӕ сӕдӕмӕ ӕввахс сыл цӕуы, ӕмӕ ам нӕм уазӕгуаты чи вӕййы, ардыгӕй нӕхицӕй Уӕрӕсейы фӕсарӕнтӕй, уыдон диссагау фӕкӕсынц сӕм. Фӕлӕ мӕ фӕнды уӕлдай зӕгъын, Венгрийӕ нӕм ӕрбацыдысты ӕнӕхъӕн делегаци Ясы. Уыдон дӕр сты ирон адӕммӕ ӕввахс, ӕз ӕй куыд базыдтон, афтӕ. Ӕмӕ уыдон тынг дис кодтой, мах къухы бавнӕлд, мах диссӕгтӕ мӕн ам кӕй уынынц, уыдон сты сӕхи хӕзнатӕм тынг ӕввахс лӕууынц. Уыдон дӕр сӕ афтӕ кӕнынц? Уыдон дӕр сӕ афтӕ кӕнынц, мӕ уыдонмӕ дӕр ис ахӕм дзаумӕттӕ, басылыхътӕ, цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ, ну, ӕлдымбыдтӕ. Цымӕ нуазгӕ та цӕмӕй фӕкӕнынц сыкъатӕй? Ӕви уый нӕ Ӕмӕ уый нӕ бафарстон. Цӕмӕндӕр уый нӕ бафарстон. Йӕ бафарстай. Дарддӕр та цы ис? Паддзахӕн йӕ фӕнд сыххӕст ис ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы ӕрзӕт уыцы рӕстӕджы Турчы хӕст куы уыдис, уӕд махӕй Кавказӕй афтиды ххуыс нӕ федтой, фӕлӕ ма стыр кады хос у Хёимӕ паддзах ардӕм фыста писмотӕ ӕмӕ-иу афтӕ фыста армимӕ кӕнут ӕрмӕстдӕр фылдӕр кӕнут ирон лӕппуты, уый тыххӕй ма сты уӕздан, лӕууынц кӕронмӕ сӕ нысаны ӕмӕ хъаруджын сты. Ӕмӕ уый тыххӕй ардыгӕй-иу акодтой ӕмӕ ам мӕнӕ махӕн нӕ стенды ис газет 1900 доныртыккӕгӕм азы газет, кӕцы дзуры ёй тыххӕй. Уый Алагирӕй цы фӕсивӕд ацыд, уыдон, нӕ? Алагирский, о, Алагиры районӕй. Гер мӕнӕ Цӕлыккаты Данилбег уыдис генерал-майор царской армии. Ӕмӕ Георгиевский крест – это одна из его наград. Нымайӕм се ппӕты хуыздӕр. О, ӕмӕ Данилбегӕн паддзах балӕвар кодта Житомиры ӕнӕхъӕн губернийы зӕххытӕ ӕмӕ сӕ ардӕм йӕ адӕмӕн Нокауы бафӕдзӕхста, цӕмӕй Нокау куыд хъӕуы, афтӕ сырӕза ӕмӕ дарддӕр йӕ царды куыст кӕна ӕмӕ уыцы зӕххытӕ балӕвар кодта йӕ хъӕу, цӕмӕй бындур сывӕра йой тыххӕй. Фатима диссаджы истори нын равдыстай, уӕдӕ ма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын дӕр экспозици дӕр, уый дӕр фӕстӕдӕр. Фӕлӕ, куыд зонӕм, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ ма уазӕгуат рдӕбонӕй ауыдтам диссаджы дзӕбӕх уазӕги, ӕрыгон чызг Киситы Сослан. Уый уыди зарӕггӕнӕг, ныр та аргъуаны лӕггад кӕны адӕмӕн, стӕй Хуыцауӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ арӕх уым ӕрбацӕуы? Ацы гыццыл чызг махмӕ схъомыл и зӕгъӕн ис. Уый тыххӕй ма мах йӕ фыдимӕ скодтам диссаджы равдыстытӕ ам музейы Бабуйы номыл кӕстытӕ кодтам ӕмӕ Мария алкӕддӕр йӕ гыццыл махимӕ ис ӕмӕ фӕдзурон ӕм азара. Хорзӕхӕй. Мария, дӕ бон хорз. Уӕвгӕ куыд бамбӕрстам ӕмӕ фехъуыстам, уымӕ гӕсгӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕ бирӕ уарзыс, афтӕ у? О. Мӕнӕн цавӕр зарӕг рахӕсдзынӕ нӕ размӕ? Алагиры зарӕг. Тӕхуды, Алагир. Дӕ хорзӕхӕй уӕдӕ табуафси. Времена. Мы горды тобою, край наш родной, Долог наш путь без тебя. Ишь на тучах да он гомшнамлагам, Ай байраш батырнам, Вашам да упад, а на корон, Ды да нашом Стыр бузныг дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уӕвгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхӕдӕг дӕр зонын Мария Арахвайы Алагиры минӕвар алыхуызон ӕркастыты, конкурсты, фестивальты. Ӕмӕ ма дын бантысӕд дӕ ныййарджыты, стӕй дӕ хиуӕтты, дӕ къабӕзтӕ Алагирӕн дзӕбӕх чызг куыд байрӕзай, ахӕм арфӕ Бузныг дын. Ердӕуадзӕм. Мах та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иннӕ зал дӕр фенӕм, нӕ? Та бафсисакка кӕнӕм дӕ разы хорзӕхӕй. Ацы залы та цы ис фенӕн, Фатимӕ? Ацы зал та мӕнӕ ацы стенды мах уынӕм рагон къамтӕ, кӕцы ӕппӕт фыццаг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ Уӕллаг Ходы 1900 азы аргъуан куыд байгом ис, уыцы цау. Уӕллаг Ходы дӕр аргъуан ис? Аргъуан дзы уыдис, ӕмӕ йемӕ уыди скъола, сывӕллӕттӕ-иу дзы ахуыр кодтой уыцы скъолайы, фӕлӕ ацы къам уымӕй диссаг у, ӕмӕ афтӕ дзурынц историктӕ Къоста дӕр, дам, уыцы бон уыцы аргъуаны куы гом кодта, уӕд уым уыди. Йӕ адӕм астӕу ӕвӕццӕгӕн лӕууы, ӕмӕ чи зоны, мӕ йӕ мдзӕвгӕтӕ фӕстӕ кӕй ныффыста, уыдонӕй кӕцыдӕртӕ йӕ ӕрцыдысты Хуыцауы номыл йӕ зӕрдыл. Мах ӕм фӕстӕдӕр лӕмбынӕг ӕркӕсдзыстӕм ацы къаммӕ. Ӕнӕмӕнг. Йӕ ацы къам дӕр уыцы боны ист у, ӕмӕ ам та хъазт, ирон хъазт куыд скодтой, аргъуан куы байгом и, уыцы хабар. Мӕнӕ мӕ стыр диссаг у сылгоймӕгты дарӕсмӕ ркӕсын, нӕлгоймӕгтӕн сӕ цухъаты дыстӕ. Уый у фӕзминаг. Стӕй цал азы раздӕр къамыл уӕддӕр цыдӕр нахуыр хъару йӕм ис фӕзминаг. Адон та мӕнӕ къанторы чи куыста, уыцы хъал адӕм. Сӕ хуызыл дӕр бӕрӕг у, адонмӕ хуысты куыстам нӕ фыдӕлты. Адон ирӕттӕ сты ӕви? Нӕ, уыдон уыдысты, уыдон дӕр ссыдысты паддзахы амындмӕ гӕсгӕ. Ирӕттӕ не сты. Яков Толмачев бирӕ сывӕллӕтты сахуыр кодта уырыссаг ӕвзагыл. Ахуыргӕнӕг уыди? Ахуыргӕнӕг нӕ уыдис, фӕлӕ уырыссаг хъӕдгӕс уыди, фӕлӕ уырыссаг ӕмӕ сывӕллӕттӕ тырныдтой йӕм ӕмӕ сӕ ныхасмӕ ныхасӕй ныхасмӕ ахуыр кодта. Ацы саг та цы у? Ай та уыди сылгоймӕгтӕ-иу сӕхи къухӕй кодтой цыдӕр ахӕм рӕсугъд дзаумӕттӕ ӕмӕ-иу йе саг ирон адӕммӕ ну, Фарны нысан у. Фарны нысан у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы сылгоймаджы дӕр фӕндыди, цӕмӕй йӕ бинонтӕ фарнӕй дзаг уой, йӕ кӕстӕртӕ хурмӕ тырной, ӕмӕ-иу ахӕм сагтӕ скодтой сӕхи дыууӕ къухӕй. Ам нал зыны, фӕлӕ згъӕрӕй конд нывтӕ дзы уыдис, ӕмӕ-иу ӕй бакодтой къулыл. Ерам та мӕнӕ уынӕм шахтӕйы куыстытӕ, мӕнӕ шахтӕмӕ ныххизӕн, куыд куыстой сӕ белтӕ, сӕ цыдӕртӕ. Мӕнӕ адон та цы сты? Адон сты шахтерский лампӕтӕ. Ӕппӕты фыццаг ахӕм лампӕтимӕ-иу цыдысты шахтӕмӕ. Карбиткӕтӕ сӕ хуыдтой уӕд, ӕмӕ карбид цы ныккӕн, ӕмӕ йыл дон афтау, мах-иу сывӕллӕттӕй хъаздыстӕм, ахӕм карбитыл дон куы акӕнай, уӕд углекислый газ выделяется, ӕмӕ спичкӕ бадарой, судзы. Ахӕм. Мӕ адонӕй та рухс кодтой. Адонӕй та рухс кодтой сӕ фӕндаг. Йе цас фаг сын уыди, нӕ зонын, уыцы гыццыл, фӕлӕ... Нал та цъиу ныфс дзӕбӕх у. Йӕ раздӕр ӕвӕццӕгӕн уыдис ахӕм къухӕй дӕсны, ӕмӕ цӕмӕндӕр ахъуыды кӕнгӕ нӕ, Ериой дӕр ма дзы ӕрхъуыды кодтой, цӕмӕй дзы цъиу ныфс кӕной, стыр диссаг у. Ермӕ уынут ам хуыйӕн машинӕтӕ, тынг бирӕ нӕм ис хуыйӕн машинӕтӕ, цӕй нысан уый нӕ зонын, фӕлӕ нӕм хӕссынц ӕмӕ хӕссынц. О, йӕ рортӕ фыццаг машинӕ у Лазарты, Гозеккайы машинӕ ӕмӕ цӕуыл 200 азы. Ерны ӕрбахаста йӕ праправнук. Уый нын ӕрбахаста, айдам мӕ бабу, прапрабабушкӕ уыдис, ме сымахӕн лӕвар кӕнын. Кусы цымӕ? Афтӕ зӕгъын, цы ркусын кӕнӕнӕй ис, ома йӕ уӕнгты дзӕбӕх сты, фӕлӕ йыл бацархайын хъӕуы. Ма хъуыды кӕнын хъӕуы, уыйбӕрц хуыйӕн машинӕтӕ нӕм и, чызджытӕ скусой, цӕмӕй хуыйой ӕмӕ фӕкуырдой. Алы адӕймаг дӕр нӕмӕнгвӕццӕгӕн бахъуыды кодта йӕ фыццаг ахуыргӕнӕджы. Германы Битарты Евджин Алагиры у йӕ историйы фыст стыр дамгъӕтӕй, згъӕрӕй фыст ахӕм адӕймаг у. Битарты Евджин уыдис ахуыргӕнӕг, педагог ӕмӕ йӕхи хӕдзары дыууӕ къуымы скодта скъола ӕмӕ дзы ахуыр кодтой и фӕстӕ зындгонд поэттӕ чи сси, кусӕг адӕм, дзӕбӕх адӕмтӕ ахӕм. Мӕ иу дзы уыдис Мамсыраты Дӕбе. Мамсыраты Дӕбе хӕстӕй куы сыздӕхти, уӕд ӕрбацыди Евджинмӕ, цӕмӕй йын зӕгъа, мӕнӕ ӕнӕнизӕй сыздӕхтӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ Евджин уӕд мӕ цӕстӕй нал уыдта. Ӕмӕ куы бацыди, уӕд ӕй хъӕлӕсӕй базыдта, ӕмӕ дам, мӕ лӕппу рацыма мӕм хӕстӕгдӕр, зӕгъгӕ, ӕмӕ та йын раарфӕтӕ кодта. Ер ацы цыртдзӕвӕны раз сывӕллӕттӕ дӕр куы рбацӕуынц, кар адӕм, уӕд цӕмӕндӕр зӕрдиагӕй уӕздан лӕуд ӕркӕнынц. Ацы цыртдзӕвӕн у Гӕздӕнты лӕппуты сӕ рухс хӕстӕй авд хъӕбулы ма сыздӕхӕд. Ӕмӕ Геройы тыххӕй бирӕ ӕрцыди ныхас. Расул Гамзатов ныффыста песня о журавлях. Плиты Гриш ныффыста авд цухъайы мӕнӕ Гӕздӕнты бинонтӕн сӕ царды тыххӕй. Ӕмӕ фӕстаг лӕппуйы тыххӕй куы рцыдис писмо почтӕйы куы рбацӕйхаста, уӕд фыд къӕсӕрыл бадтис. Ме куы федта ӕрбацӕйцӕугӕ, уӕд ӕй бамбӕрста йӕ фаддзуйӕ, чи хаста, уымӕн ӕмӕ йӕм йӕ зӕрдӕ нал ӕрлӕууыди йӕ зӕрдӕ, ома уый дӕр мын нал сыздӕхти, зӕгъгӕ. Ерманаск ӕмӕ адон сты йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд, Асӕхмӕт, мӕнӕ йӕ мад ӕмӕ Тасо. Гӕздӕтты лӕппутӕн нӕ? Сӕ мад сӕ мад, ай та у сӕ хо. Рӕсугъдгӕй йӕ ном нӕ зон. Гӕздӕнты Махарбег, Дзӕрӕхмӕт, Созырхъо, Хасанбег, Хачсмел, Шамил, Мӕхӕмӕт. Афтӕ дзурынц фыдӕлтӕ, ахӕм куырыхон лӕппутӕ уыдысты ӕмӕ, дам, Ирыстонӕн уыйбӕрц хъару радтаиккой. Фӕлӕ абон нӕ разы не сты, фӕлӕ сын сӕ ном рухсӕй ӕмӕ уӕзданӕй куы дарӕм, Хуыцау нын уыцы хъару раттӕд. Хӕст куы байдыдта, уӕд Алагирӕй ацыдис 5074 адӕймаджы хӕстмӕ, фӕлӕ дзы нал сыздӕхти 3172 адӕймаджы. Баззадысты хӕсты быдырты. Ис нӕм генералтӕ, Ерманӕн генералтӕ уынутсӕ Хетӕгкаты лӕппу, Цӕлыккаты лӕппу, Брытъиаты, Дзылыхты, Есиаты лӕппу. Фӕлӕ геройтӕ дӕр нӕм и. Геройтӕ кӕцытӕ хӕсты хъӕбатырдзинадӕй райстой уыцы нысан Николаев ӕмӕ Ксойты Петр. Ксойты Петр, хъыгагӕн, ӕстӕм майы фӕмарди. Победӕйы Иу бонмӕ хъуыди афтӕ. Иу бонмӕ хъуыди афтӕ. О. Мӕнӕ ацы стенд та нын бынтон адджындӕр у. Зӕнджиаты Бабуйы ном ын радтой 2009 азы. Йӕ къамтӕм ын куы ркӕсӕм, уӕд ӕй уынӕм, ацы рӕсугъд куырыхон нӕлгоймаг мӕнӕ йӕ кары амыл цыдис 35 азы. Ӕмӕ уыцы кары азди Маньчжуримӕ бакуыста ӕхца ӕмӕ рӕуджыты рынчынтӕн скодта цъӕйы рынчындон ӕмӕ бирӕтӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕй аздысты-иу. Сӕ фос дӕр ма семӕ аластой, цӕмӕй уым хизой ӕмӕ афтӕмӕй-иу цардысты ӕмӕ-иу сӕхимӕ ӕрцыдысты. Зӕнджиаты Бабу уыдис тӕлмацгӕнӕг, ахуыргӕнӕг, ӕхсӕнадон кусӕг ӕмӕ цыдӕриддӕр стӕлмац кодта, уыдон ирон сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй кастысты. Ӕртӕккӕ рацыди чиныг, ныффыста Соттиты Римӕ. Ӕрӕджы уыди презентаци уыцы чиныгӕн. Ам та уынут мӕнӕ йӕ бинонты, Йӕ фырт Валерий абон ма дзӕбӕх у, Хуыцауӕй дзӕбӕх уадзӕд. Ай Дмитрий, йе ннӕ лӕппу, йӕ хотӕ. Чабӕхан, Баситы Чабӕхан уыдис се рвад. Фӕлӕ мӕ уӕлдай фылдӕр фӕнды зӕгъын мӕнӕ Аскъамӕ. Мӕнӕ куы ркӕсат, уӕд Зӕнджиаты Бабу, Цоцко Ӕмбалов ӕмӕ Баситы Миша. Йӕ цырт адӕймаджы Лабӕйы сластой Къостайы ӕмӕ йӕ баныгӕдтой горӕты ирон аргъуаны кӕрты. Ӕмӕ ёй уыдис ирон адӕмӕн стыр кады хос у. Ӕмӕ бирӕтӕ тӕккӕ дзурынц ёз темӕйыл ӕртынӕм азты Бабу, Цоцко, Баситы Миша цъӕй-иу скодтой фестивальтӕ ирон адӕмы героикон зарджытӕ-иу зардысты. Ӕмӕ мах дӕр фӕнды, цӕмӕй абон ёсы ӕгъдау сног уа ӕмӕ ирон адӕммӕ ёсы фарн разына ӕмӕ Алагир Йӕ кад бӕрзонд куыд уа. Йӕ бӕрзонд куыд уа, ёсы нысан. Уымӕй уӕлдай ма уынӕм, Ирыстоны чи нӕ зоны, ацы адӕмы, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмтӕ нӕй. Адон се ппӕт дӕр Алагиры минӕвӕрттӕ сты. Алагиры минӕвӕрттӕ ма нӕхъӕн Ирыстоны ма йӕ фӕсарӕнты дӕр хъуыстгонд, кадджын адӕм, курдиатджын адӕм, мӕнӕ Хъӕрджынты Варвара, Икъаты Маирбег, Светлана Дырхаева, Махарбег Вазиев, Суанов, Ким, Анатолий Галаов, Кочысаты Роза, Елбыздыхъо, Брытъиаты Елбыздыхъо, Нигер, Хъайтыхъты Геор, Созырхъо, Цӕгӕраты Зарифа Бритаева, Хубецова Рая, ахуыргонд адӕймаг Бутаты Фатимӕ. Мӕнӕ цы лампочкӕтӕ зонӕм, уыдон кӕй фӕрцы фӕзындысты, уый. Уый дӕр хъуыды кӕнӕм, афтӕ уынӕм ӕхсӕнадон архайджытӕ дӕр, дохтыртӕ дӕр, ӕмӕ се хсӕн уӕртӕ уыцы рихиджы лӕппу бӕрӕг бынат ахсы. Цом-ма хӕстӕгдӕрӕй фенӕм. Ӕппӕт дуне зоны Станиславы ном Черчесты. Ӕмӕ уӕлдайдӕр та ивгъуыд азы цы диссаджы зӕрдӕмӕ хӕстӕг хабӕрттӕ скодта, чемпионат куыд рамбылдтой ӕмӕ сӕ мыггаг дӕр сӕрыстыр сты, Алагиры цӕрджытӕ дӕр, чи йӕ зоны, йӕ бинонтӕ. Мах дӕр тынг сӕрыстыр стӕм. Мӕнӕ фыццаг къаммӕ куы бакӕсай, уӕд ӕй куы рбахастой Салам йӕ фыд ӕмӕ Римӕ, уӕд ахӕм хъал уыдысты мӕ зӕн тӕхуды зӕгъын мады мӕ фыдӕн, куыд ахсджиаг у йӕ хъӕбул рӕствӕндаг куы уа. Ацы къам йӕ мад мӕ фыд ӕрбахастой ардӕм, сӕрмагондӕй музеймӕ. Сӕрмагондӕй, о. Уӕд Салам гыцъыл рынчынгонд уыди, фӕлӕ йӕ куы рбахаста, уӕд уый стыр абон дӕр ӕй мӕ бон ферох кӕнын нӕу. Нӕ редакцийы Алагиры газеты редактортӕ ногӕй-ногмӕ ивтой, куы йӕ фыццаг куы рацыди Одерынмӕ, фӕлӕ фӕнды мӕ зӕгъын, бирӕты тыххӕй дзы зӕгъӕн и, Хӕбӕлаты Дзамболат йӕхӕдӕг куырыхон лӕг уыди, абон дзы Диана лӕууы Суанты йӕ сӕргъы курдиатджын чызг уый дӕр. Фӕлӕ ӕппӕты фыццаг дзы уыдис Джатиты Тотырбег, йӕ редактор. Тотырбег ныффыста хӕххон стъалы Къостайы царды хабӕртты тыххӕй уацмыс, Ма бирӕ фӕныхас кодтам, ууыл конференцитӕ дӕр кодтам, мӕнӕ къам ӕвдисӕн уымӕн. Найвады бирӕ ппӕлинаг хабӕрттӕ ис. Ӕппӕт фыццаг мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ Ирыстоны мӕнӕ йӕ фат цукафгӕйӕ йӕ къухы сист, аив кӕмӕн уыдис, мӕ абон дӕр ма культурӕйы чи кусы, уыдонӕй иу у Абайты Галя, Толпарты Наталья, стӕй Алагиры ис ансамбль «Фат», кӕцыйӕн радтой 1985 азы звание народного коллектива. Ӕмӕ абон дӕр ма кафынц. Уыдис Алагиры героикон хор, мӕ зӕрдӕ дарынмӕ сног уыдзӕнис уый дӕр. Ӕмӕ бирӕ сты музыкальный скъолайы сӕргълӕуди Мытъылаты Хадизӕт ӕмӕ абон дӕр ма Сфарни Йосы музыкальный скъолайы йӕ алы уӕнджы дӕр фӕндырдзӕгъдджытӕ, пианинойӕ чи цӕгъды, кафты уагӕй, художественное отделение иууылдӕр сты ёй фарнӕй ӕмӕ сӕ абон рӕсугъдӕй размӕ хӕццӕ кӕны Бицъоты чызг Элиза Барисы чызг. Ахуыргӕнджыты дӕр алы адӕймаг дӕр йӕ зӕрдыл бадары йӕ фыццаг ахуыргӕнӕджы ӕмӕ йын царды фыццаг къахдзӕфтӕ чи бацамыдта, уыдоны фылдӕр. Ӕмӕ ацы стенды уынут нӕ ахуыргӕнджыты. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ Абайты Софьяйы тыххӕй. Софья дӕргъӕвсаг у йӕхӕдӕг, фӕлӕ Алагирмӕ чындзы цыд уыди. Ам лӕвӕрдта интернаты ирон ӕвзаг ӕмӕ-иу куы рбацыди музеймӕ, уӕд-иу стендӕй стендмӕ дӕр-иу ӕмдзӕвгӕтӕ касти. Алы адӕймаджы тыххӕй дӕр ын ӕмдзӕвгӕтӕ уыдис. Ахӕм курдиатджын сылгоймаг уыдис. Чабӕхан, басидт Чабӕхан тыххӕй дӕр ныффыста зарӕг. Абон дӕр ӕй адӕм зарынц, зонынц ӕй. Ӕмӕ мӕнӕ мемориалон уат куы байгом ис Майрӕмададжы, уӕд йе мдзӕвгӕ Гиккайӕн кӕй ныффыста, ёй бакастыстӕм мах уым. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, уӕртӕ ма уынын диссаджы дзаумӕттӕ, стӕй Къостайы конд у ӕви ныв у, не мбары ныртӕккӕ хӕстӕгдӕр фенӕм цома дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ ацы стендмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуы ӕмӕ се нкъарӕнты радзурынц Къостайӕн. Бакӕсынц йе мдзӕвгӕтӕ, ӕрмысынц ын йӕ персонажты. Ӕмӕ мӕнӕ куы ркӕсӕм лыстӕг Къостайӕн конд къуымы, уӕд фендзыстӕм портрет, кӕцы скодта Къалаты Езетхан 1946 азы. Къалаты Езетханӕн йӕ лӕппу зардӕй фӕмарди хӕсты ӕстӕсаздзыдӕй, ӕмӕ Езетхан скодта Къостайы ныв ӕмӕ балӕвар кодта музейӕн. Херӕй бӕлвырд не мбарын, цӕмӕй конд у сты, ныв у ӕви? Ай у быд, быд. Йӕхи къухтӕй йӕ сбыдта? Кӕцыдӕр йӕ худ къухӕй, йӕ хил дӕр къухӕй, фӕлӕ науи та машинӕйы быд. Ӕмӕ чи бакӕсы, йӕ бамбары Къостаимӕ, йӕ къамимӕ иудзинад дзы ис, уый. Ис, чи не мбары Къоста, уый. О. Сывӕллӕттӕ куы рбамбырд вӕййынц, уӕд уӕлдай фылдӕр фӕдзурӕм йӕ этнографический куыст Ошобайыл. Ошобайы Къоста радзырдта хӕххон лӕджы царды тыххӕй, цы уавӕрты куыста, куыд цардис, цы мигӕнӕнтӕй архайдта. Ӕмӕ мӕнӕ бӕлвырд куы ркӕсӕм, ам цы дзаумӕттӕ ис, рагон дзаумӕттӕ, уӕд ӕрхъуыды кӕндзыстӕм Ошобайӕн йӕ хабӕрттӕ, ӕмӕ сӕ Ошоба цӕмӕ схуыдта Къоста, уый дӕр бамбардзыстӕм. Раст уыцы заманы ист сты, нӕ ацы дзаумӕттӕ се Уыцы заманы алы дзаумайы дӕр ахӕм дзы ис, ахӕмтӕ дзы ис, мӕ кӕцытыл цӕуы 200 азы, кӕцытыл къаддӕр, фӕлӕ сты рагон дзаумӕттӕ. Куыд фехъуыстам, уымӕ гӕсгӕ хицӕн бынат ахсы Къостайы Ошобайы рӕстӕг ирон адӕм цы дзаумӕттӕй пайда кодтой, уыцы равдыст. Алы дзаумайӕн дӕр дзы ис йӕхи сӕрмагонд истори. Зӕгъӕм, ацы дзывыр фӕлдӕхта уынӕлыхуырджын зӕххытӕ. Цал хатты сумӕл сты йӕ хӕцӕнты фӕллад хохаг лӕджы хидӕй, Хуыцау йӕ зонӕг. Ацы хъӕдӕй конд гыццыл бандонӕн дӕр бӕлвырд ис цавӕрдӕр хъысмӕт. Уӕдӕ ацы хъӕдын къутӕрыл та цал худы сарӕзта йӕ хицау, мызуйраг, 93-аздзыд Мӕрзойты Даухан, уый бӕрӕг дӕр нӕу. Рагон у, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цыди. Балӕвар ӕй кодта музейӕн зӕрдылдарынӕн йӕхӕдӕг ӕрӕджы. Ацы цалх дӕр рагон у. Хӕхбӕсты фӕндӕгтыл кӕйдӕр уӕрдоныл цал ӕмӕ цал хатты ӕрзылди. Хӕдзары йӕ дардтой фарнӕн инджынты. Абон ам йемӕ хӕссы йӕ истори. Ацы боцкъа та у ӕнӕхъӕн кӕрз бӕласӕй къахт. 300 азӕй фылдӕр фӕлӕггад кодта йӕ хицӕуттӕн ирон хӕдзары. Бутаты Варычкӕ йӕ балӕвар кодта музейӕн фидӕны фӕлтӕрты фарнӕн. Ерма адон ацы хӕзнатӕй уӕлдай уӕртӕ диссаджы лӕдзӕг уынын ӕмӕ ма йӕм хӕстӕгдӕр ракӕсӕм дӕ хорзӕхӕй. Алагиры куырыхондӕр лӕгтӕй иу уыдис Цӕллагты Хъасболат. Хъасболат 1946 азы скодта мӕнӕ ацы диссаджы лӕдзӕг. Кӕм ӕркӕсӕм, уӕд дзы фендзыстӕм лӕгты дзуары, мӕсыгтӕ ирон адӕм кӕм цардысты. Дарддӕр дзӕбидырдзуан куыд рацыдис, бынӕй та куы ркӕсӕм лыстӕгдӕр, уӕд сылгоймаг йӕ сывӕллонимӕ хъӕмпмӕ куыд рацыдис, арт цӕмӕй скодтаид, уый, уый тыххӕй, уый. Мӕ бынӕй тур ахӕм лӕмбынӕг конд лӕдзӕг. Хъасболатӕн йӕ дыууӕ зӕрдӕргъӕвд хъӕбулы Виктор ӕмӕ Фатимӕ абон сӕ зонут республикӕйы зындгонд художниктӕ. Йе сӕфт дӕр ахӕм курдиатджын уыдис. Федтай, дӕ сӕры дӕ хъуыды ӕрцӕуӕд ӕмӕ ахӕм диссаг скӕн. Викторӕй фыццаг куы федта, уӕд загъта, мӕнӕ мын цы зӕрдӕргъӕвд къухӕй дӕсны фыд уыди, зӕгъгӕ. Алагир ӕмӕ Алагиры районы сӕрыстыр ӕмӕ сӕрбӕрзонд кӕмӕй сты, уыдон сты сӕдӕйӕ фылдӕр. Хъыгагӕн, се ппӕты ранымайӕн нӕй. Фӕлӕ музейы сӕргълӕууӕг Черчесты Фатимӕйы курдиатмӕ гӕсгӕ ӕнӕзӕгъгӕ нӕй зындгонд хирург Абойты Алыксандры тыххӕй. Уӕдӕ Сергей Иванович Меняйло, ӕфсӕддон Алагиры минӕвар. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр, хицӕн стенды ис фенӕн сӕ къамтӕ. Фатимӕ, диссӕгтӕ ӕмӕ тӕмӕстӕ федтам абон. Уӕвгӕ, уӕ экспозицийы алы дзаума дӕр хицӕнӕй кӕй зоныс, кӕй уарзыс, кӕй сыл узӕлыс, уый бӕрӕг у, фӕлӕ гӕнӕнимӕ се хсӕн дӕхицӕн дӕ удӕн кӕцыдӕр дзаума уӕлдай адджын у, уый кӕцы у? Кӕдисӕд. Йе цӕмӕндӕр мын мӕ удмӕ хӕстӕгдӕр лӕууынц сылгоймагы йӕ къухӕй конд цыдӕриддӕр и, уыдон мӕнӕ фыццаг витражты кӕй федтам, уыдон. Цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ, басылыхътӕ. Уый тыххӕй ма сӕ сылгоймӕгтӕ хуыдтой сӕхи къухӕй, сӕхи хъуыдытимӕ. Ӕмӕ бирӕ зӕрдӕргъӕвд минуттӕ арвыстой уыцы куыстытӕ кӕнгӕйӕ. Зӕрдыл дарӕм, ӕмӕ уыцы дзаумӕттӕ дӕр, стӕй иннӕтӕ дӕр, куыд абон махӕн, афтӕ уӕм цы уазджытӕ цӕудзӕнис, уыдонӕн цин ӕмӕ фарн кӕй ӕрхӕсдзысты, уый. Стӕй ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды нӕ фехъусын, цавӕр коллективимӕ кусыс, цавӕр сты дӕ адӕмтӕ, стӕй гӕнӕн ис ма уӕ куысты мидӕг цавӕрдӕр зындзинӕдтимӕ дӕр ӕмбӕлут? Ну, уый мӕ коллективӕй тынг разы дӕн. Ер нӕ сӕргълӕууӕг Дзамболат Ёйбӕрц фестивальтӕ, Зукойты Дзамболат. Зукойты Дзамболат Мӕхӕмӕты фырт, ёйбӕрц фестивальтӕ, конкурстӕ, цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕны ӕмӕ адӕймаджы фӕфӕнды йом йӕхи йӕ хъару равдиса, йӕхи дзы равдиса. Ӕмӕ мах нӕ алыварс ӕрӕмбырд кӕнӕм куырыхон, зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕтты, хистӕрты ӕмӕ архайӕм нӕ куысты. Исты зындзинӕдтимӕ фембӕлут, цӕмӕ бӕллут ермӕ хуыздӕрырдӕм? Фӕндид нӕ, цӕмӕй арӕхдӕр нӕм цӕуой. Фӕнды нӕ, цӕмӕй айразмӕ газетты ма статья дӕр ныффыстам, ӕрмӕг радтам газетмӕ ӕмӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй алчидӕр йӕ хӕдзары йӕ бинонты ӕрмӕгмӕ ӕркӕса. Ис дзы ахӕм къамтӕ, кӕцытӕ куы базоной адӕм, уӕд уыдзысты уыдон историйӕн сӕ сӕйрагдӕр хӕйттӕ. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕм батырной, ма ӕрбахӕссой сӕ хӕдзары, сӕ бинонтӕм цы реликвитӕй, зӕгъӕн ис. Зӕронд дзаумӕттӕ, нӕ? Зӕронд дзаумӕттӕ, зӕронд къамтӕ. Гъемӕ Хуыцау зӕгъӕд, кӕд нӕ фехъусиккой ӕмӕ ма кӕд саккаг кӕниккой эр, дӕ зӕрдӕ та бузныг кӕмӕн зӕгъы абон, кӕмӕй дӕ стыр бузныг? Эр гӕнӕн ис ӕмӕ уыдон сты разамонджытӕ, гӕнӕн ис хуымӕтӕг адӕм, гӕнӕн ис ӕндӕр исчи. Кӕмӕн дӕ фӕнды бузныг зӕгъын? Мӕн фыццаг фӕнды зӕгъын, мӕнӕ музей чи скодта, уыцы адӕймагӕн, зӕгъын. Стӕй Алагирӕй ацы ӕрмӕг аласта. Аргъуаны куы уыди музей, уӕд ӕрмӕг ракалдтой уырдыгӕй, фӕстӕмӕ аргъуан кусын куы байдыдта, уӕд. Мӕ Хъантемыраты лӕппу, стырдӕр музей Эльбрус, уый сӕ аласта. Пазикы сӕ бавӕрдта ӕмӕ сӕ аласта. Уый фӕстӕ Дзамболат сӕ бацагуырдта ӕмӕ нын сӕ фӕстӕмӕ сминӕвар кодтой ардӕм. Уыдоны руаджы сывӕллӕттӕ нӕ истори дӕр зонынц, нӕхӕдӕг дӕр цыдӕртӕ бамбырд кӕнӕм ӕмӕ тырнӕм. Федтай, ацы музей цал ӕмӕ цал хъайтар ӕрбамбырд кодта йӕ алыварс, ӕмӕ цал ӕмӕ цалы фӕрцы абон та уыд цин адӕмы зӕрдӕты, махӕн дӕр нӕ зӕрдӕтӕ байдзаг сты. Тынг диссаг федтам, Алагир нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт район цал ӕмӕ цал хъӕу, цал комы сты, уыдоны истори. Байдзаг зӕрдӕ цавӕрдӕр фарнӕй, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уӕм арӕхдӕр цӕуой адӕм, цӕмӕй уӕм фылдӕр ӕмӕ арӕхдӕр цӕуой скъоладзаутӕ, цӕмӕй уӕ куыстӕй разуат. Фарнон бынӕтты мӕ дын стыр бузныг, мах та нӕ фӕндаг ссарӕм. Стыр бузныг дӕуӕн, уыцы хъуыды дӕ зӕрды кӕй рыфтыдис, мӕ нӕм кӕй ӕрцыдтӕ. Ӕнӕмӕнгӕй архайдзыстӕм, цӕмӕй та не ннӕ фембӕлдмӕ ноджы диссагдӕр исты дын бацӕттӕ кӕнӕм мӕ Тынг ӕхсызгонӕй ӕрцӕудзыстӕм. Бузныг уын. Бузныг. Ног фембӕлдмӕ. Бузныг. О, афӕндараст ут. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон ацы фӕрныг бынаты цы хӕзнатыл андзӕвдыстӕм, уыдон удрухсгӕнӕг, удсыгъдӕггӕнӕг хӕзнатӕ сты. Дзурынц нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинадыл, нӕ фыдӕлты фӕрныгадыл. Йемӕ уыцы фӕрныгадӕй ӕрмӕст Алагир, Алагиры район, ам цы диссаджы хъӕутӕ ӕмӕ кӕмттӕ ис, нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстон дӕр, стӕй ирӕттӕ зӕххы къорийыл кӕмдӕриддӕр цӕрынц, хайджын куыд уой, Дунедарӕг ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Тынг ӕхсызгонӕй уӕ хонӕм сымах дӕр, мыййаг уӕ ӕрфӕндыдис Цӕгат Ирыстон, Алагир, Алагиры номыл уынг 170-ӕм хӕдзар. Стыр бузныг иумӕ кӕй уыдыстӕм, уый тыххӕй ӕмӕ ног фембӕлдмӕ.